Good evening everyone. Breaking news ekta ahi thaka tu hoile, Rahul Gandhi pra tai laga campaign time te tu hoile, tai pra ena koina thaka tu ki, sob chor khan laga title tu hoile Modi hi thake koina koa opor te, etu Surat court pra tai ke 2 sal karne jail te jabo koina saja hunai dia piche te, tai ke etu saja tu huna logo logo tai bail bi pai na thakise. To etu upor pra ami khan sob bi jani ase, tai tu hoile ekta MP thakise, etu bi Kerala pra. To yate tu ki hoise koile, Lok Sabha pra tu hoile tai ke MP pra hatai dise koina koa ase. Etia tu tai hoile MP te nai, mane Member of Parliament te tai etia tu nai. Etu tu hoile etu Surat court pra ena saja huna piche te, etu Lok Sabha Secretariat khan pra tu hoile ena janai dise ki, etia tu hoile Rahul Gandhi tu MP te nathakibo koina. Etu ekta khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile, ekta 5 sal laga bacha tu hoile, tai tu hoile Chhattisgarh laga jaga te, jaha kali laga din, tai tu ekta child constable, mane Chhattisgarh police laga child constable tai hoi jaise koise. 5 sal laga bacha. To yate tu kina ase koile tu, tai laga naam tu Naman Rajwade ase, tai tu hoile ekta UKG laga student ase. Aru etu upor pra tai tu hoile etia Sarguja, Chhattisgarh te tai tu child constable hoi kena posted ase koina koa ase. Yate tai laga baba tu hoile ekta police officer thakise. Etu upor pra tai laga baba tu hoile Mahila Thana te posting thaka time te tai tu road accident te mori jaise koina koa ase. To etu laga tai laga baba ke respect kuribo karne etu bacha ke tu hoile child constable te promote kuri dise, aru tai tu hoile etu Sarguja koi kena Chhattisgarh laga jaga te tai tu posting ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video.